Ym Mhen y Graig ges I fy ngeni, oeddwn ni'n byw ar Tyl y Celyn, yn y bloc ola ar waelod y Bryn, a chydig islawn ar clwb rygbi. Roedd yn tŷ ni yn syth ar draws yr hewl i'r hen bwll glôr nefel, ond oedd hynny wedi cau y blwyddyn I mi gael fy ngeni. Un o fatgofion cyntaf fel bachgen oedd mynd I sefyll mewn torf rhyw fore Sul I wylio'r simnau uchel y pwll glo, yr hen bwll glo, yn cael ei chwethu fyny a'i dymchwel. Prynwyd ein tŷ ni yn Newid Sbon gan fy nhad ci Thomas John yn 1903 am 300 pint. Fe oedd y gof yn pwll glôr nefel. Wedyn, yn y 70au, 1970au, gyda chymorth grant gan y Llywodraeth, fe benderfynodd mam a dad I foderneiddio'r tŷ. Cael gwared o'r hen lleoedd tân, y covings a'r hen skirting boards, central heating yn lle y tannau glo agored, a tecs ar y nenfwd. Cafodd y gegin gefn, ein lolfa glid ni, a'i throi'n kitchenette modern. Ac yn lle'r bathroom, y scullery a'r tŷ bach, tŷ fas, adeiladwyd estyniad yn bwrpasol ar gyfer stafell molchi, twb, sinc a toilet a phopeth yn macho. Posh iawn. Y wal rhwng y parlwr a'r ystafell ganol, fe gas hynny a'i bwrw drodd, a phar o ddrysiau gwydyr rhwng y ddau. Tra roedden ni ffwrdd ar ein gwyliau, fe ysododd yr adeiladwyr wydr gyda patrymau tiwlip ar y drysiau. Ffasiynol iawn. Roedd y tiwlips ar un drws yn wyneb I waired, ond oedd un rhy hwyr I wneud unrhyw beth am hynny, erbyn I ni gyrraedd adre, felly nhw'n aros fel na am flynyddoedd. Dim ond y cwtch dan stad ar ôl, fel atgof o ba mor hen ffasiwn oedd popeth cyn hynny. Un fore Sadwrn cyn i'r holl waith adeiladu ddechrau, oedd dad a minna wedi mynd I fyny i'r atig mwyn mesur ei maint hi, ar gyfer y loft insulation grant roedd y Llywodraeth yn cynnig. Doedd neb wedi bod lan fyna ers blynyddoedd, ers degawdau am hwnni. Fi oedd yn mynd yn gynta, yn dringo'r steplada a ffigwm ym mhen i'r gofod tywyll o dan y to. Roeddwn ni wedi dod â torch gyda ni. Beth weles I yng ngoleuni'r torch, wel oedd hynny'n agoriad llygad. Right ar draws llawr yr atig, o un wal i'r llall, yn gorwedd yno rhwng pob trawst, yn ddyfnach na llaw dyn. Roedd na ffurf o insulation berffaith dda yno'n barod. Roedd hi'n ddu. Roedd hi fel powdr. Beth oedd e? Llwch glo. Roedd yn tŷ ni chi'n gweld llai na hanner can llath I ffwrdd o'r siafft upcast yr hen bwll glo. Roedd llwch o'r pwll wedi bod yn setlo yno, dan y to, byth ers i'r tŷ gael ei adeiladu. Nawr, dychmygwch chi, mam yn ceisio cadw'r dillad yn lan, roi nhw mas I sychu, cadw'r tŷ yn lan, bob dydd, mewn awyrgylch fel na. Dychmygwch chi weithio o dan y ddeiar. Dyna oedd pris glo, y pris go iawn, llwch. Llwch ym mhob man yn y tŷ, llwch ar ddillad, llwch ar groen, llwch yn ysgyfaint y glowyr. Llwch I lwch, roedden nhw'n mynd gymaint ohonyn nhw. Hawson ni ddim insulation gan y Llywodraeth wedi hynny, wrth gwrs. Doedd dim pwynt nagodd. Roedd y cyfan yn hollol draft-proof fel yr oedd yn barod. Roedd y llwch glo wedi setlo ym mhob twll. Cofiwch, tas y tŷ wedi mynd ar dan, fasech chi wedi gallu cynhesu eich dwylo ymlaen rondda.